this Renungan Sabbath. saya pada Sabat ini sebenarnya ini merupakan pergumulan juga dalam kehidupan saya. The devotion of our my devotion today is also based on my experience. Saya berdoa kiranya itu bisa juga saya hidupkan dalam kehidupan saya. I'm also praying that I can also live this word into my daily life. Renungan ini juga sifatnya hanya mengingatkan saja. Saya tahu saudara sudah mengetahui akan renungan ini. Today's devotion is only about a reminder because I knew very well that all of us knew already about this lesson. Bukankah di Alkitab dikatakan hendaknya kita saling mengingatkan satu dengan yang lain, saudara? Isn't it in the Bible that it says that we have to remind each other? Saya merasa senang pada Sabat yang indah ini I'm happy in this beautiful Sabbath karena penyertaan yang Tuhan telah berikan kepada keluarga saya dan saya secara pribadi. I'm thankful because of God is with us in us and our family. Yeah. Kalau saya boleh katakan, oh Tuhan Engkau begitu baik. And I can say, oh God, you are so good. Bukan berarti saya pernah dapat masalah, saudara. It doesn't mean that I didn't have a problem before. Saya banyak masalah yang saya harus jalani, tetapi puji Tuhan, Tuhan telah memberikan kekuatan kepada saya. I even have problems that I have to face, but thank God that He is with us. Renungan saya pada Sabat ini judulnya Berbahagialah. My lesson today, the title is Be Joyful. Seperti Om Jeffrey tadi malam, dia kasih judul Berbahagialah. Tapi saya ikutin, wah bagus sekali nih. Kompak kita berdoa rupanya. The same thing like what Mr. Jeffrey, when he shared his lesson last night, is also about be joyful. Kenapa kita harus berbahagia, saudara? Why we need to be joyful? Kalau saya mau bertanya jujur ini, siapa yang berbahagia pada Sabat yang indah ini, saudara? Honestly speaking, who are happy today? Siapa yang berbahagia? Dia berbahagia, Tante. Kita semua bahagia. Kalau ada orang yang tidak bahagia Sabat ini, saudara, if someone is not happy today or not feel joyful today, kasihan nasibmu. we feel pity on you or them. Kita sebagai anak Tuhan, kalau ada orang yang tidak bahagia, kita doakan. Kesian deh lu. As a children of God, if someone is not happy, we have to pray for them. Agar supaya sahabat-sahabat yang akan datang kita bersama-sama berbahagia. So that for the next Sabbath, each one of us can be happy. Kenapa kita harus berbahagia? Why do we need to be happy? It's good for your health. Gimana? Kesehatan. It's good for your health. Yeah. Don't be stressed. Kenapa kita harus berbahagia? Kalau kita telusuri di dalam Alkitab, saudara, If we see in the Bible, why do we need to be happy? ada kurang lebih 100 lebih dikatakan berbahagia dan berbahagialah. More than 100 verses, it says that we need to be happy. Kalau kita telusuri satu persatu, If we can see one by one, hanya orang yang bahagia. only people who are happy, Lucu kelihatan, bahagia tapi bahaya. who are being Karena happy. kenapa kalau tidak bahagia, saudara? Because why if we are not happy, if we are not be joyful, Kita akan sakit kepala, we'll have a headache sehingga mempengaruhi metabolisme di dalam tubuh kita, that can affect our metabolism in our body. sehingga kita jadi sakit. Then we might be sick. Makanya orang yang tidak berbahagia pasti sakit. Therefore, people who are not happy, they tend to have a sickness. Kenapa kita harus berbahagia? Why do we need to be Kalau happy? kita telusuri satu persatu, hanya orang yang berbahagia, saudara, yang selamat. If we did research, only people who are joyful that will be saved. Hanya orang-orang yang berbahagia, ini saudara, yang bisa masuk dalam kerajaan surga. Only people who are joyful that will enter the kingdom of God. Penting nggak bahagia itu, saudara? Is it important to be happy? Makanya saya katakan tadi, kasihan nasibmu. Therefore, I said, I feel pity for your faith.
Bisakah orang dapat bahagia kalau dia sakit-sakit, saudara? Can someone be happy if he or she is not Feeling well. happy? Sakit, ya. Sakit. Yeah. Ya. Orang untuk mencari bahagia mengorbankan waktu dan uangnya. People who are seeking happiness, they will sacrifice their money and time. Bisakah mereka mendapatkan bahagia itu, saudara? Bisa. Can they get their happiness? Yes, they can. Tetapi kebahagiaannya itu tidak lama, saudara. However, their happiness will not long last. Tetapi apabila bersama Tuhan, However, if with God, Tuhan akan memberikan kebahagiaan selamanya. God will give an eternal happiness. Saya percaya waktu kita menghadapi problema, kita tidak bahagia pasti. I knew very well when we are facing problems, we might not be happy. Tetapi apabila kita katanya bersama dengan Tuhan, However, it says that if we are with God, walaupun susah itu, even though we are in hardships, kebahagiaan itu akan bisa menjadi bagian kita. the happiness will be part of us. Ada kabar gembira ini, saudara. There's a Di good dalam news. Yohanes, Yakobus 1 ayat 2. In apa Jakobus, Jacob. Jacob ya. Job ya. Job bukan orang. In Jacob apa? 1 ayat 2. Chapter 1 verse 2. Saudara-saudaraku, saya bacakan. Anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh di dalam berbagai-bagai pencobaan. Coba saudara baca. Berbahagia walaupun Anda sudah jatuh, sudah bertentangan dengan kehendak Tuhan, tapi itu harus berbahagia. Karena kenapa, saudara? Even in trials, Jesus said that we have to be joyful. Karena Tuhan sangat mencintai kita. It is because that Ini Jesus, kabar gembira, walaupun sudah jatuh, saudara. Karena Tuhan menyintai kita. it is Saya because, percaya. it is because that Jesus loves us so much even though we fell into sin. Pencobaan bukanlah hal yang baik. Trials are not necessarily a good thing. Tetapi dengan pencobaan-pencobaan itu, However, with these trials, gaya hidup kita, the way of our life, konsep pemikiran kita, the concepts of our thinking, bahkan karakter kita, even our characters itu ditempa, saudara, are being molded untuk menjadi lebih baik. to be better. Seperti lempengan, saudara. Oh, kita lihat jadi hiasan-hiasan yang begitu indah. Ditempa, dicuci, sehingga itu jadi apa ya? Hiasan-hiasan yang indah. Padahal sebenarnya tidak berharga itu. Tetapi begitu dipoles menjadi lempengan yang baik. Itulah hati kita, Tuhan mintakan. Like the metals when it was molded and they were making it into like different kind of shapes. Kenapa saya katakan demikian? Why did I say that? Ada orang yang sudah jauh dengan Tuhan, There are people who are already far away from God, sehingga dia merasa dia tidak layak di hadapan Tuhan, and they might be thinking that they are not, sehingga dia jadi Worthy. lebih jauh lagi dengan Tuhan, saudara. that they were not worthy in front of God, and they're becoming a bit very far from God. Tapi dia tidak tahu bagaimana cinta Tuhan kepadanya. But he or she might not know how God loved them so much. Tuhan memang membenci dosa. It is true that God doesn't like sin. Tuhan mau binasakan itu dosa itu. He want to eliminate the Tetapi sins. Tuhan sangat mencintai kita. However, God loves us so much. Tuhan mencintai kita sebagai umat-umat yang Dia jaga ini, saudara. God loves us like His people. Makanya Tuhan katakan berbahagialah. Therefore, God says, "Be joyful." Oleh karena itu, ajakan saya, korek orang di sebelah saya, saudara. Tuhan menginginkan kita berbahagia. Hey, try to say Apapun yang saudara alami, be happy even whatever your trials are. tetapi apa yang terjadi, saudara?
And then what happened next? Walaupun Tuhan begitu mencintai kita, Although God loves us so much, setan tidak diam. the Satan will not stand Dia still. menggoda terus kita. They will try to seduce us. Dia membuat kita selalu bergontok-gontokan mungkin. He will make us fight to each other. Kenapa dia bawa-bawa makanan di potluck cuma sedikit begitu? And then probably he will seduce us. Why these people only bring a small amount of food? Tiap Sabat dia cuma bawa-bawa buah-buah terus. In the Sabbath they might only bring fruits. Lihat saudara, setan tidak mau kita bahagia. Orang yang mendengarkan, See, church, Satan doesn't want us to be joyful in the church tersinggung saudara. and get offended. Berbahagialah kita selalu, makanya kita harus jaga ini perasaan kita masing-masing saudara. That's why we have to control the way our thinking. Ada juga orang berkata, bagaimana saya bisa berbahagia? There are people who are also saying, how can we be happy? Kalau saya masalah terus, ditipu-tipu orang terus. If we get always problems and being deceived by other people. Tadi saya dengar utang-utang. I heard a while ago. Ditipu orang terus, siapa mau bahagia kalau ditipu terus? I heard that there are people who give them lending, yeah, and then being deceived by other people. Atau, oh Tuhan, saya tidak dapat pekerjaan sehingga pendapatan saya berkurang. Oh Lord, I do not get a job. That's the reason I have a lower income. Bagaimana saya membiayai kehidupan anak-anak saya yang sementara sekolah? How can I afford to support my kids' education? Sehingga banyaknya problem dalam kehidupan kita. That's why there are so many problems in our lives. Kita mengatakan Tuhan sudah tidak mencintai saya lagi. Sometimes we might say that, hey, God doesn't love me anymore. Apa betul Is that Tuhan true? tidak mencintai kita lagi? Is that true that God doesn't love us anymore? Tidak ada di kolong langit ini, pena inspirasi mengatakan, There is nothing in this in the sky yang cintanya melebihi Bapa kita di sorga. that can surpass the love of God. Cintanya. Tuhan sangat mencintai kita semua. God loves us, all of us so much. Lebih lanjut lagi, pena inspirasi mengatakan, tidak ada makhluk di dunia ini yang cintanya melebihi Bapa kita di sorga. There is no entity in this world that can that can see how big the love of God. Kalau ada orang yang mau coba-coba membendung cinta Tuhan, katanya saudara, If someone try to contain the love of God, pecah itu bendungan itu. that vessel or that container Mengapa will be kita- broken. Mengapa kita sering melupakan cinta Tuhan? Why do we sometimes forget the love of God? Lupakah saudara bagaimana penyertaan Tuhan mungkin 6 bulan lalu? Do you forget that how God has blessed us for the past 6 months, 5 tahun lalu? the past 5 months, 10 tahun lalu? 10 years? Setelah kita dapat masalah, kita mengatakan Tuhan tidak mencintai lagi. And then when we have a problem, we might say that God doesn't love us anymore. Apa sih permintaan Tuhan sehingga Tuhan tidak memberikan itu kepada anak-anaknya? What's actually God's what actually what God asking from us? Yeah, something like that. Oh, what we ask from God that He doesn't listen to us. Okay. Tuhan katanya saudara sangat mencintai kita. Apa saja yang kita minta, God loves us so much, even for whatever that we ask from Him. Dia mengetahui akan kebutuhan kita, saudara. He knows for whatever we need. Saudara minta uang,
Do you need money Lalu Anda tidak bekerja. and you don't work? Anda minta kesehatan, You ask for health, tetapi kita tidurnya malam terus setiap hari. but we always sleep late at night. Anda suka perdamaian, You like peaceful, tetapi mulutnya nyerocos terus, saudara. but we always complaining, Menceritakan kejelekan-kejelekan orang. always telling about others' mistakes. Permintaan kita dengan Tuhan katanya harus berkolaborasi. Our asking to God has to be collaborated. Apa yang menjadi hak kita, kita lakukan itu sesuai dengan keinginannya. We have to do what our parts according to His will, Dan selanjutnya biarlah kuasa Tuhan yang bertindak, saudara. and then let the power of God that will do the actions. Tapi apa yang terjadi lain kali? But sometimes what happen? Oh, kita merintah Tuhan, saudara. Ya kan? Saya juga itu. And sometimes we are the one who are giving command to God. Oh Tuhan, saya minta uang. Nggak boleh. Kita harus lakukan apa part kita, dan biarlah Tuhan selanjutnya yang bertindak. And sometimes we are like complaining to God when we ask something from Him, but instead we have to do according to His will. Di dalam Matius 7 ayat 11 dikatakan, In Matthew chapter 7 verse 11, Dia akan memberikan yang terbaik kepada mereka yang memintanya. Lihat, saudara. that 7 verse 11, yeah? Ya. He will oh, it's Indonesian. It's Indonesian. It is English ini. Oh. Your Father who is in heaven give good things to those who ask Him. Yohanes 15 ayat 7. John 15 verse 7. Ya. 15 15 verse 7. John, okay. Yeah. 15 ayat 7. Ya. Jika kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done for you. Minta saja, saudara. Tuhan akan berikan. Just ask to God and He will give it to you. Jadi tidak ada cerita kita nak berbahagia. Tuhan bersama-sama dengan kita, saudara. And then Bersama. so with God He will provide for us in there. Ya. Bersama Tuhan kita pasti berbahagia. With God we'll be happy. Banyak problema yang kita hadapi There are so many problems that we yang face membuat kita mungkin tidak berbahagia. that can make us not unhappy, being Mungkin unhappy. penyakit Maybe illness. yang mungkin Tuhan sudah tentukan waktu, dokter sudah tentukan waktu kita. And probably the doctor might say our life expectancy. Bisakah kita berbahagia, saudara, waktu dokter sudah bilang waktu kita? Can we be happy when the doctor will say how long that you will live? Sedih sekali. It might be sad, isn't it? Nak bahagia, Unhappy. tapi ada pengalaman, saudara, But there is an experience. yang dialami oleh keluarga kami. There's experience that from our family. Mungkin saudara-saudara sudah melihat atau pengalaman yang saudara-saudara alami di keluarga saudara. Maybe you also have different experience as well. Ini pengalaman mama saya. This is the experience from my mom. Mama saya tumor My mom has a tumor. dan dokter sudah tentukan tinggal berapa bulan dia meninggal. And then and then the doctor told her that how long that maybe about few months that
she might die. She might pass away. Sesudah masa kritisnya itu, sekian bulan lagi mau meninggal. And then the doctor said after the critical period of her life, maybe about a couple of months, she will pass away. Kebetulan waktu itu kami di Life Source waktu dulu, And then by that time when we were in ada Still Life beberapa Source teman Church, there were some friends dari gereja-gereja yang lain from other churches. membuat ministry, They were giving a ministry. dan kami membagikan sembako ke sana. Then we are giving away some food to Saya them. bilang ke mama, bagi ini sembako ke orang-orang yang kurang beruntung. Then I told to my mom, share this food to Dalam keadaan yang kritis sudah. even though in her critical moment. Oh ya, mama saya senang sekali dan bahagia mendapat bagian itu. And my mom was very happy to be part of it. Lalu dia bagi ke orang-orang yang kurang beruntung itu, saudara. Then he shared to the less fortunate people. Apa pengalaman yang mama saya katakan kepada kami dan saya saksikan ke grup kami. Waktu itu grupnya ada beberapa teman-teman di sini, saudara Onsu juga, Modi, Frankie, berapa orang itu. And then you know what did my mom share about her experience? Dia bilang, She said, "Aduh Paulus, itu orang-orang yang kurang mampu itu yang diberikan sembako itu." and then she said, you know what, Paulus, when I met with the people that I shared the stuff, Mereka sangat senang Dia dan ber- mereka mendoakan mama saya dan kelompok kami ini, saudara. and they were very happy, and then they also prayed for his mom and the ministry, Mama saya sangat bergembira. and my mom was extremely happy. Saudara tahu yang dokter sudah tentukan tinggal berapa bulan, saudara? Remember what the doctor said, that the life expectancy of my mom, Tapi mama saya masih bisa hidup sampai 5-6 tahun lebih. and then miraculously my mom still can live for another 5 years Karena merasa bahagia itu, saudara. because of that happiness. Dalam keadaan sakit dia berbahagia karena doa dari orang-orang itu, saudara. Even in sickness, in illness, she can be happy because of the prayer of those people. Waktu tinggal berapa hari mau meninggal, saudara, kami sedih sekali. Even for at the time of her last days, Dia bilang, Mama sudah siap. and then she said, "I'm ready." Mama tunggu dulu, anak-anak masih kecil, Jessica dan Jillian belum Mama lihat dan saya belum boleh pulang. And he said, "Hey, you haven't seen my children yet. Please wait." Mama ingin ketemu dengan Paulus dan Selvi dan anak-anak. His mom wants to meet with Paulus and his wife. Setia ya, Be faithful, okay? Be faithful. kita ketemu di sorga. We will Oh, meet in nice. heaven. And then I cried instantly. Lihat, dalam keadaan sakit, saat Mama sudah berbahagia melihat Paulus dan Selvi sukses, katanya. Waktu Even in her illness, she said that she's happy that she can see her son and her Yes. daughter-in-law are in successful life. saya belum pernah merasakan duka, saudara. I never experienced grief before, Waktu itu, ya. Tapi perasaan ini, hati ini dipres begitu dalam. But- Nggak bisa pulang. but somehow I can feel that my heart being pressured. Tapi kuasa Tuhan bekerja karena kebahagiaan yang dia dapatkan, saudara. Dan But- kami di sini juga berbahagia. But the power of God has make us experience happiness. Karena waktu kita memberi, saudara, pengalaman ini, saudara. Mungkin saudara Roy yang sudah banyak memberi. Because whenever we sharing to people like Mr. Roy, Berkat itu datang-datang, saudara, kepada orang. the blessings, we will get all the blessings. Benar. It's true. Sorry, waktu itu kami cuma live in. Sorry, back then we were only have a work live in, yeah. Cuma Selfie yang kerja, saudara. On his selfie that was. Tapi working. berkat itu tidak kurang, saudara. Cukup. But the blessings, we were not lacking of blessings. It's always
we get always enough blessings. Kalau kita mengerti firman Tuhan, If we understand, if we understood the word of God, kita terapkan itu dalam kehidupan kita. and we try to make it in our life, Apapun yang kita hadapi, saudara, anything that we face, kebahagiaan akan menjadi bagian kita. the happiness will be part of our life. Siapa yang mau bahagia lagi, saudara? Who wants to be happy? Mari berbahagia. Let's be joyful, Karena Tuhan akan memberikan kekuatan because God will give us melalui firman-firman-Nya. through His words. Banyak, saudara, yang pengalaman-pengalaman orang di penjara bertobat karena firman Tuhan. You Dan know- mereka menjalani hidup ini begitu bahagia. You know, there are many stories from the jail, from the prison. The inmates, they become converted when they read the word of God. Kebahagiaan katanya itu They say the happiness is pilihan. a choice. Anda mau bahagia atau enggak? If you want to be happy or not, Itu datang dari hati sendiri. it should come from the heart. Saya baca ini orang-orang terkenal mengatakan tentang bahagia, saudara. I would like to share about what the famous people say. Catherine siapa ini? Pulsifer. Pulsifer. Yeah. Menjadi bahagia adalah sesuatu yang kita masing-masing tentukan. Yeah. Itu bukan sesuatu yang kita temukan di luar diri Anda. Itu ada di dalam diri kita dan itu pilihan kita. To be happy, it has to be decided by us. Yeah. Sorry. It cannot be found from outside of ourselves. It should be found within us and should be our choice. Yeah. Ini saya pilih, ada berapa sebenarnya? Ini yang paling top, anak-anak muda kenal ini. Ariana Grande mengatakan. This is from Ariana Grande. Ya. A singer. Berbahagialah menjadi dirimu. To be happy, to be yourself. Cintai kekuranganmu. Love your own weakness. Miliki kebahagiaanmu. Have your Own happiness. Kebahagiaan. own your lifestyle Dan ketahuilah and know bahwa kamu sempurna seperti orang lain. and notice that you are perfect like other people, Seperti kamu. exactly like you. Ada kan orang bahagia mau cari-cari panutan mana? Bahagialah melalui keadaan dirimu, keberadaanmu itulah. Sometimes there are people that they want to be happy because they want to imitate others. Tetapi apa firman Tuhan katakan? But what the Bible says Di dalam Mazmur 119 ayat 1 hingga 3. in Psalms 119 verse 1 to 3. Mazmur 19 ayat 1 hingga 3. Berbahagialah orang yang hidupnya tidak bercela, yang hidup menurut Taurat Tuhan. Berbahagialah orang yang memegang perintah-perintahnya, yang mencari Dia dengan segenap hati, yang juga tidak melakukan kejahatan, tetapi yang hidupnya menurut jalan-jalan yang ditunjukkannya. Blessed are the undefiled in the way who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep His testimonies, who seek Him with the whole heart. They also do no iniquity. They walk in His ways. Oleh karena itu, saudara, Therefore, church, mari kita datang kepada Tuhan. let's come to Jesus. Tuhan ingin kita selamat, He wants us to be saved. tapi sebelumnya But before, berbahagia dulu, saudara. we have to be happy first. Berbahagia di dunia ini, menjalani kehidupan ini, To be happy in this world by doing our life. kebahagiaan yang besar bila Tuhan datang bisa menjadi bagian kita semua. The great happiness when He comes again to be part of us. Inilah doa kita semua. Tuhan memberkati. This is our prayer.
Thank you. God bless you.